A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Mbuo yiem naaiv hoqc hiuv nyei, yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, weic zuqc Singx Lingh ganh fiev naaiv deix Ging-Sou nyei waac dorh mienh fiev daaih. Weic naaiv mbuo tov Singx Lingh tengx porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo baamh mienh oix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, qiemx zuqc Singx Lingh tengx porv mengh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh tengx yie mbuo nor, mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv zoux gong, bun muangx nyei duqv Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, haih muangx haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx korv-lienh, bun ninh mbuo sienx dingc meih. Fih hnangv nyei tengx dongh porv mengh Ging-Sou nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, yie yaac daux gaux, tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx bun naaiv deix kuv fienx, naaiv deix zien leiz duqv porv mengh cuotv yiem naaiv dienx taaih, bun dauh dauh mienh muoz dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, bangc Singx Lingh ganh zoux gong, longc yie nyei nzuih, longc yie nyei waac, dongh Ziouv korv-lienh tengx bun maaih waac maaih cong-mengh, haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh Ziouv nyei zien leiz, yiem Tin-Hungh daaih nyei joux-joux waac, tengx mienh muoz-doic duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, weic zuqc Ziouv hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv bun mbuo Iu-Mienh maaih porv mengh Ging-Sou, maaih dienx taaih weic tengx njaaux Ging-Sou, bun dauh dauh dongh jorm hnyouv ngorc lorz taux Ging-Sou nyei waac nor, ih hnoi bun ninh mbuo za'gengh duqv zipv Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, duqv zipv Ziouv nyei waac caux ninh mbuo gorngv waac, yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim wuonv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei jauv, yiem Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 12 zaang. Yiem naaiv 12 zaang, naaiv douc se gorngv taux dongh mbuo oix zuqc zoux nyei buonc. Yiem 11 zaang gorngv taux gauh longc jienv jiex nyei se oix zuqc maaih sienx fim. 12 zaang se gorngv taux maaih lamh hnamv nyei dorngx. 13 zaang gorngv taux maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh maaih za'eix fiev Ging-Sou nyei waac, borqv jienv yietc kang jiex yietc kang, weic bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Gorngv Tin-Hungh maaih za'eix hnangv haaix, bun mbuo maaih sienx fim sienx Tin-Hungh liuz, bun mbuo maaih nyei sienx fim oix zuqc maaih lamh hnamv dorngx, yaac oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv mbuo oix gorngv taux ndouv saaix nyei Giduc Mienh, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou, Baulo fai fiev nyei mienh nzutv zunv gorngv, hnangv naaic, hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Haaix dauh se zoux mbuo nyei zorng-zengx? Se jiex daaih dongh mbuo mangc taux yiem 11 wuov zaang maaih ziex dauh nyei mienh benx zorng-zengx, dongh ninh mbuo maaih sienx fim benx nyungc zeiv bun taux mbuo muangx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx, mbuo maaih nyungc zeiv ndongc naaic longx weih gormx mbuo. Mbuo doqc mbuo buatc taux ziex dauh zoux nyungc zeiv, dongh ninh mbuo gan Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv guangc Tin-Hungh, fai ninh mbuo sienx wuonv, ninh mbuo kaux sienx fim, maaih sienx fim, maiv gunv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc siouc kouv ndongc haaix camv, maaih ziex dauh oix zuqc guangc maengc, mv baac ninh mbuo maiv guangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix mienh muoz se zoux zorng-zengx. Maaih ziex dauh dongh jiex daaih mbuo duqv mangc taux naaiv deix mienh nyei maengc, yietc dauh jiex yietc dauh, yietc dauh jiex yietc dauh mangc jienv daaih taux ih zanc. Weic naaiv hnangv naaic mbuo maaih naaiv deix zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix nyungc torngv meih nyei jauv, bun meih gan Tin-Hungh nyei jauv maiv yuonh? Maaih haaix nyungc torngv zuqc meih nyei jauv? Maaih nor, meih oix zuqc hnangv nor. Ging-Sou gorngv oix zuqc guangc, guangc nzengc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, torngv jauv nyei ga'naaiv se maaih haaix nyungc? Nzunc baav benx njien-youh orn-lorqc nyei jauv, nzunc baav benx cangx hleix nyei jauv, nzunc baav benx hopv diuv nyei jauv fai caux doic cangx hleix, caux doic zoux pa'li pa'laaix nyei jauv. Naaic benx torngv mbuo nyei jauv, bun mbuo maiv haih hlo faaux yiem sienx fim, fai a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc zuiz dongh nyau jienv meih maaih nyei fai? Gorngv taux nyau, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Mbuo jangx zuqc hnangv yienh zouc. Maiv hiuv duqv mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv yienh zouc nyei fai? Yienh zouc ndiangx, yienh zouc naaic se hnangv naaiv. Ninh ganh maiv maaih ninh nyei ndiangx, nzengc camv ninh mingh nyau ganh diuh ndiangx. Zeiz nyei fai? Maiv gunv norqc mingh nyanc yienh zouc nyim fai ndortv zoux haaix liuz aeqv, norqc laangv nqaiv fai, fai ninh mingh faatv zoux haaix, ninh cuotv cunx yiem ganh diuh ndiangx, dongh nyau jienv ndiangx cuotv cunx, zeiz nyei fai? Ninh ganh cuotv cunx nyei ziangh hoc faix nyei, wuov diuh ndiangx za'gengh hlo haic orqc. Maiv ninh faix nyei, buatc haaix jangx maiv maaih haaix nyungc. Mv baac gunv zoux gunv lauh, gunv zoux gunv lauh, wuov zungh yienh zouc nyau jienv wuov diuh ndiangx hnangv nor. Zoux mingh zoux daaih wuov diuh ndiangx hnangv nor jiez gorn zuqc yienh zouc hiaangx daaih. Yienh zouc nyei zaux aengx ndaauv njiec taux ga'ndiev ndau, aengx cuotv cunx, aengx hlo hlo gormx zorqv hnangv nor, naaic diuh ndiangx beu fai weih gormx nzengc. Mv nzunc naaiv hnangv nor, zoux mingh zoux daaih yienh zouc sorqv wuov zungh ndiangx nyei wuom sorqv yungz ninh, yungz ninh zoux bun wuov diuh ndiangx ndongc haaix hlo mv baac maiv lauh, maiv lauh daic mingh, maiv lauh nqaai mi'aqv, zuqc njongx mi'aqv. Mbuo cingx daaih buatc ziex zungh yienh zouc dongh gu'nyuoz njongx nyei maiv maaih ndiangx, weic zuqc wuov diuh ndiangx hnangv nor, ninh daic mi'aqv. Weic zuqc yienh zouc nyau gorx ninh, ninh daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih bun zuiz nyau jienv meih, se hnangv naaiv, se dongh hnangv yienh zouc nyau ndiangx nor. Maiv lauh yienh zouc hiaangx daaih, ndiangx ziouc nqaai daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih bun zuiz nyau jienv meih nor, meih maiv kangv guangc nor, maiv lauh zuiz hlo daaih zoux bun meih daic aqv. Zuiz hlo daaih zoux bun meih nyei sienx fim daic, zoux bun meih leih go Tin-Hungh, ziouc daic mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox meih caux yie gorngv, mbuo oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Baulo fai fiev nyei Ging-Sou nyei mienh mbuox mbuo oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux duqv dingc daaih nyei dorngx? Hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Dingc daaih nyei dorngx weic meih, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se yiem haaix? se yiem tin-dorngh. Mbuo se hnangv caaix tiux nyei mienh. Ging-Sou cingx daaih gorngv, oix zuqc longc noic diev jienv tiux. Weic haaix diuc Ging-Sou maiv meih mbuox mbuo oix zuqc longc noic diev jienv yangh? Oix zuqc tiux, maiv zuqc yangh. Tiux jienv mingh. Se gorngv yangh nor, bun cing mbuo mv maaih mbaeqc. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc hungx jienv, oix zuqc tiux jienv mingh taux duqv dingx daaih nyei dorngx, weic zuqc Ging-Sou bun mbuo buatc yietc norm fangx se hnangv caaix tiux nyei mienh, hnangv mborqv jaax nyei mienh, hnangv zoux baeng, hnangv zoux caaix tiux nyei mienh nor, oix zuqc longc noic diev jienv, zeiz nyei fai, taux meih dingx daaih nyei dorngx. Mbuo hnamv taux caaix tiux nyei mienh, ninh mbuo maaih mbaeqc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc tiux mbu'ziex meter fai mbuo heuc mbu'ziex ndaauv, mbu'ziex norm la'bieiv-dongc, ninh mbuo hiuv dingc liuz hnangv nor, hungx jienv tiux dingx daaih nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, fai mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen, Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx yiem haaix? Mbuo nyei dorngx dongh Tin-Hungh dingc daaih se yiem haaix? Meih hiuv nyei fai? Meih nyei mbaeqc se haaix nor? Haaix nyungc zoux meih nyei mbaeqc? Haaix norm dorngx dongh Tin-Hungh dingc daaih bun meih tiux? Haaix norm dorngx dongh Tin-Hungh bun meih hiuv duqv oix zuqc zoux nyei dorngx? Haaix norm dongh bun meih mingh taux duqv dingc daaih nyei dorngx? Meih maaih mbaeqc yiem haaix? Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei mbaeqc maiv zeiz yiem naaiv baamh gen. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei mbaeqc se yiem guaax tin-dorngh. Weic naaiv mbuo hungx jienv mingh guaax tin-dorngh. Weic naaiv mbuo oix zuqc haaix nor? Longc noic diev jienv tiux, buangh zuqc kouv, buangh zuqc hniev, jauv go, mv baac diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, tin-dorngh se Ziouv dingc daaih bun meih caux yie. Weic naaiv mbuo zuqc hungx jienv mingh, maiv dungx ngaih, maiv dungx zuov, maiv dungx bun haaix nyungc torngv jauv, maiv dungx bun haaix nyungc zuiz nyau meih, weic oix duqv zingh nyeic, weic oix duqv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tin-dorngh zoux mbuo nyei mbaeqc, dongh mbuo mouz laanh mienh yiem wuov duqv buangh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh kuinx nyei waac. Naaiv se Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc njaaux mbuo. Hipv^lu Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengc bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv douc gorngv taux oix zuqc faix fim, nziex haih leih zien leiz go. Naaic se haiz liuz yaac maiv ei jienv zoux nyei mienh. Nqa'haav douc se gorngv taux oix zuqc faix fim, maiv dungx huotv nqaang, mv baac oix zuqc hungx jienv mingh. Wuov ndaangc ninh gorngv oix zuqc longc hnangv ndouv saaix nyei mienh nor, longc noic diev jienv tiux, yaac hungx jienv mingh wuov ndaangc. Ziex nyungc oix zuqc faix fim nyei se maiv dungx kungx yiem dingc dingc nyei hnamv, maiv zoux haaix nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh kungx hnamv hnangv, maiv njiec buoz zoux, maiv cuotv haaix nyungc. Zeiz nyei fai? Nyungc zeiv hnangv naaiv, maaih dauh mienh dorngc jauv mingh, mingh taux juangv jiex nyei dorngx. Gamh nziex nyei jauv se hnangv haaix nor? Se haih juangv liuz taux haih daic nyei. Da'yietv nyungc oix zuqc zoux nyei se bueix m'njormh mingh, yaac oix zuqc zanc-zanc dongz jienv sin, maiv zeiz aqv haih juangv daic nyei. Mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc wuov bung yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc zanc-zanc fingx jiez daaih, maiv zeiz aqv mbuo lingh wuonh maiv haih hlo fai m'njormh mingh. Mienh muoz-doic, meih nyei lingh wuonh hnangv haaix? Meih nyei lingh wuonh fingx jiez daaih fai, fai m'njormh mingh aqv? Se gorngv m'njormh mingh nor, meih nyei lingh wuonh maiv haih hlo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbu'ziex hnyangx yaac maiv haih hlo faaux yiem sienx fim, weic zuqc m'njormh fai weic zuqc gangh mingh. Weic naaiv Tin-Hungh oix nqamv meih nyie daaih. Mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh bun meih haiz naaiv deix kuv fienx. Ih hnoi Tin-Hungh oix nqamv meih nyei lingh wuonh, nqamv meih nyie daaih. Se gorngv m'njormh oix zuqc nyie, se gorngv gangh mingh oix zuqc fingx daaih. Mienh muoz-doic, se gorngv meih nyei lingh wuonh gangh oix zuqc fingx. Ih hnoi Tin-Hungh oix bun meih fingx daaih weic Tin-Hungh nyei sienx fim. oix bun meih maaih sienx fim, oix bun meih biux mengh cuotv yiem meih nyei sienx fim ei meih zoux nyei sic, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic, mbuo oix zuqc longc noic diev yaac hungx jienv mingh wuov ndaangc. Naaiv joux waac se beiv taux haaix nyungc? Naaiv joux waac borqv jienv jiex daaih nyei sic gorngv taux hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo oix zuqc fingx daaih, oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc tiux. Se gorngv naaiv douc Ging-Sou gorngv taux dongh zinh ndaangc duqv saaix tiux jiex nyei mienh wuov deix zorng-zengx mienh nor, se dongh yiem 11 wuov zaang gorngv taux sienx fim wuov deix mienh. Ninh mbuo duqv longc sienx fim tiux taux dingc daaih nyei dorngx mi'aqv. Naaic deix mienh ninh mbuo maaih sienx fim taux dingc daaih nyei dorngx. Naaic deix mienh zuqc siouc kouv, zuqc ziex nyungc hoic, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, zuqc nzuqc ndaauv daix daic, mv baac ninh mbuo corc maaih sienx fim. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac aengx maaih ziex dauh mienh, maaih mengh dauh longx yaac maaih sienx fim. Mienh muoz-doic, mv baac fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv maiv maaih ziangh hoc gorngv taux wuov deix mienh. Se gorngv gorngv duqv nzengc nor camv haic nyei. Maiv maaih ziangh hoc haih fiev duqv nzengc ninh mbuo nyei maengc. Naaiv deix mienh zoux mbuo nyei zorng-zengx mienh. Weic haaix diuc? Weic orn hnyouv bun mbuo longc sienx fim haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. Weic zuqc naaiv deix mienh zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo kaux Tin-Hungh haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx, haih sienx duqv wuonv, maiv gunv zuqc ging-borqc, bun cing gorngv meih caux yie, se gorngv ih hnoi meih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo soix yungz daaih mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac fih hnangv nyei haih mingh taux dongh dingc daaih nyei dorngx. Mbuo yaac haih duqv faaux tin-dorngh, mingh duqv taux tin-dorngh dongh Tin-Hungh mbenc ziangx dingc daaih nyei dorngx bun mouz laanh mienh, sienx nyei mienh duqv faaux mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Benx mingh duqv nyei, weic zuqc zorng-zengx mienh jiex daaih duqv zoux ziangx. Mbuo yaac haih benx mingh duqv hnangv naaic, se gorngv mbuo kaux ninh, bangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Giduc mienh nyei maengc se beiv hnangv sai tiux nyei mienh nor. Giduc zoux mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac oix zuqc siouc kouv hnangv zoux Giduc nyei kuv bou, hnangv sai tiux nyei mienh haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux duqv dingc daaih nyei dorngx. Naaiv maiv zeiz benx dongh mbuo oix zuqc faix fim nyei jauv, mv baac benx ndouv saax nyei jauv bun taux mbuo. Mienh muoz-doic, ndouv saax nyei jauv bun taux mbuo, maiv zeiz yiem dingh dingc nyei jauv hnangv, mv baac oix zuqc souv jiez sin daaih zoux, oix zuqc njiec buoz zoux. Ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei, oix zuqc njiec buoz, souv jiez sin, longc buoz, njiec buoz zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux, maiv gunv haaix nyungc fai, fai yiem haaix norm dorngx, fai benx haaix dauh mienh, zoux haaix nyungc gong, mbuo zuqc njiec buoz zoux, ei jienv mbuo nyei sienx fim muangx Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc ei jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, ei jienv zoux, ei jienv Ging-Sou njaaux. Naaiv se njiec buoz zoux, cingx daaih haih duqv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo oix zuqc longc noic diev jienv tiux, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih zeiz nyei fai? Ninh dorh mbuo bieqc taux tin-dorngh guoqv, bun mbuo bieqc taux cing-nzengc nyei dorngx. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Maiv gunv hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, Giduc mienh ziex dauh corc se ndorpc njiec yaac dorngc jauv, hnangv yiem hmuangx nyei mienh nor. Maaih haaix nyungc dorngx se Giduc mienh maiv duqv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux? Ninh mbuo duqv njoux mi'aqv, mv baac maiv kangv hoqc Ging-Sou nyei waac. Duqv njoux mi'aqv, maiv kangv oix hlo faaux yiem sienx fim. Duqv njoux mi'aqv, mv baac lingh wuonh corc maiv haih hlo. Duqv njoux mi'aqv, mv baac lingh wuonh maiv kangv muangx Tin-Hungh, maiv kangv benx domh mienh, ei sienx fim benx domh mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv sai tiux nyei mienh nor, mienh muoz-doic aac, longc nzengc qaqv tiux taux duqv zipv zingh nyeic. Meih ni, longc nzengc qaqv tiux nyei fai? Giduc mienh se beiv hnangv sai tiux nyei mienh, maaih hingh caux suei hnangv. Mv baac naaiv nyungc sai tiux, dauh dauh sai tiux nyei mienh haih duqv hingh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Baulo duqv fiev jienv gorngv, meih mbuo hiuv nyei sai tiux nyei mienh yietc zungv tiux mv baac maaih nduqc dauh hnangv duqv zingh nyeic. Hnangv naaic oix zuqc njiec qaqv tiux taux duqv zingh nyeic. Ninh aengx gorngv, Weic naaiv yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaax mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc buoz-juonh mborqv nziaaux. Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaah 24 caux 26 yiemc. Aengx maaih nzunc ninh gorngv hemx maaih deix gan ninh nyei mienh gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo sai tiux longx, haaix dauh dangv jienv meih mbuo, nduov meih mbuo maiv gan zien leiz? Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'cietv yiemc. Baulo kuinx gorngv hemx Gaa^laa^tie nyei Giduc mienh. Ih zanc ninh mbuo haaix nor maiv gan zien leiz? Mienh muoz-doic aac, meih ni? Mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc mbuo corc aengx gan jienv Tin-Hungh, sienx jienv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gan jienv zien leiz sienx nyei fai? Fai mbuo guangc zien leiz mi'aqv, aengx mingh zaangc mienv, aengx mingh sipv mienv, fai aengx mingh gan Jauv-Hoh Siangx, fai maiv sienx haaix nyungc, mbuo ganh yiem gaux aqv. Ih jaax hnoi mienh camv haic, dongh sienx ganh maiv sienx haaix nyungc. Tin-Hungh yaac maiv sienx, mienv yaac maiv sienx, Jauv-Hoh Siangx yaac maiv sienx, haaix nyungc ndau wuov sienx nyei jauv yaac maiv maaih, ganh yiem hnoi-hnoi, hnoi jiex hnoi yiem hnangv, yaac maaih camv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh zoux mbuo nyei zorng-zengx, yaac orn mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo maiv zeiz hnangv dongh zueiz jienv mangc sai tiux nyei wuov deix mienh. Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv oix zuqc longc sienx fim laamz zaux cuotv mingh. Mose yaac gorngv, oix zuqc longc sienx fim laamz zaux cuotv mingh. Ndaa^ni^en yaac fih hnangv nyei gorngv, oix zuqc longc sienx fim laamz zaux cuotv mingh. Maaih i nyungc dongh oix zuqc zoux nyei se oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv nyei eix leiz se haaix nyungc, mienh muoz-doic aac? Guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv se dongh maiv lamh longc nyei jauv. Camv hnyangx jiex daaih, maaih dauh sai tiux nyei mienh mbuox heuc Gin^ndortv. Maiv ginv fin-saeng gorngv ninh mbuo duqv mingh norm domh horqc dorngh mangc ninh sai tiux. Ninh daapc jienv mborqv jouh fai mbuo heuc tennis oc. Mborqv jouh nyei heh tiux duqv i nzuonx liuz, ninh aengx tiuv ganh laengc heh. Maaih dauh mienh naaic ninh, Weic haaix diuc meih oix zuqc tiuv heh? Ninh ziouc zorqv heh yietc nyungc yietc maengx bun wuov dauh mienh mangc. I maengx heh hniev-daauh leih maiv go, mv baac wuov dauh sai tiux nyei mienh gorngv, Mv baac naaic gaux zoux bun meih tiux maiv hingh nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Giduc mienh nyei maengc maiv horpc zuqc hnangv naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih maiv haih duqv hingh. Maaih haaix nyungc haih dangv zuqc meih nyei maengc maiv haih zoux zingh ginx? Wuov nyungc haih zoux bun meih suei nyei. Wuov nyungc haih benx torngv jauv nyei ga'naaiv fai? Ih jaax hnoi maaih ziex dauh Giduc mienh bun ziex nyungc ga'naaiv nyauv jienv. Yie maiv zeiz oix caux meih nzaeng taux gorngv haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux maiv duqv. Yie kungx gorngv nyei se, se gorngv meih sai tiux jienv nyei ziangh hoc, meih oix duqv zipv zingh nyeic nyei fai? Meih mangc dingc Ziouv Yesu zoux meih dingc daaih nyei mbaeqc nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se hnangv sai tiux nyei mienh, bun cing mbuo oix tiux taux duqv zipv zingh nyeic, zeiz nyei fai? Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic yiem tin-dorngh weic mbuo dauh dauh mienh mingh zipv. Weic naaiv mbuo benx sai tiux nyei mienh. Mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc torngv zuqc mbuo nyei jauv, haaix nyungc nyau jienv mbuo, bun mbuo sai tiux maiv duqv zipv zingh nyeic, bun mbuo maiv haih mingh taux dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc guangc. Mienh muoz-doic, meih ganh hiuv duqv meih ganh nyei maengc. Yie ganh hiuv duqv yie ganh nyei maengc. Dongh maaih haaix nyungc torngv mbuo nyei jauv, dongh maaih haaix nyungc nyau jienv mbuo, mbuo oix zuqc guangc weic bun mbuo haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. A'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, naaic se haaix nyungc zuiz? Maiv zeiz pou-tong nyei zuiz. Mbuo nzuonx mingh mangc yiem jiex daaih wuov zaang, dongh gorngv taux maiv maaih sienx fim, hiuv duqv zien leiz mv baac maiv ei jienv zien leiz zoux, se hnangv longc qaqv tiux yaac buix jienv mbuoqc zaux yaac dapv jienv mbuoqc. Hnangv naaic, meih maiv haih zoux haaix nyungc zeiz nyei fai? Maiv maaih sienx fim se benx yietc nyungc nyau jienv fai baeng jienv ziex dauh mienh nyei zaux. Yie sienx gorngv yie ganh yaac maaih camv nyungc baeng jienv yie nyei. Weic naaiv yie ganh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Maiv maaih sienx fim yaac haih benx baeng jienv mbuo nyei jauv, nyauv jienv mbuo nyei jauv, zoux bun mbuo sienx Giduc nyei mienh maiv gaamv cuotv qaqv zoux gong weic Tin-Hungh, maiv gaamv laamx zaux weic kuv fienx. Weic naaiv mbuo buatc ziex dauh mienh lunx mienh fai ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh maiv gaamv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc, maiv gaamv laamx zaux bieqc mingh bun Tin-Hungh longc, weic zuqc nzauh heix wuov nzauh heix naaiv, maaih ziex nyungc nyau jienv, torngv jienv, zoux bun ninh mbuo maiv haih dingc hnyouv, weic zuqc maiv maaih sienx fim, fai sienx fim maiv gaux, fai mangc taux baamh gen nyei jauv gauh camv dongh Tin-Hungh oix bun zoux nyei gong. Weic naaiv ziex dauh cingx daaih maiv haih laamx cuotv weic fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv maaih haaix nyungc torngv jienv bun meih maiv gaamv laamx cuotv zoux Tin-Hungh nyei gong nor, tov Ziouv korv-lienh tengx meih. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux Tin-Hungh nyei gong, meih oix zuqc gaamv laamx cuotv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv dungx bun haaix nyungc torngv meih nyei jauv. Mangc dingc Ziouv Yesu dingc daaih nyei dorngx bun meih sienx wuonv liuz, laamx cuotv njiec qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, ei jienv Tin-Hungh dorh meih mingh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun taux mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Ziouv aac, yie lengc jeiv daux gaux tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo maaih sienx fim wuonv, maaih nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem ninh mbuo zoux cuotv nyei sic. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, taux ninh mbuo gaamv laamx cuotv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc, hnangv dongh zorng-zengx mienh yiem naaiv Hipv^lu Sou 11 zaang nyei mienh muoz-doic. Ninh mbuo nyei maengc zoux nyei zingh ginx waac, zingh ginx biux mengh bun taux ninh mbuo maaih nyei sienx fim, ninh mbuo duqv mingh taux dongh Ziouv dingc daaih nyei dorngx. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo za'gengh duqv mingh taux dongh Ziouv dingc daaih nyei dorngx weic ninh mbuo nyei maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.